이붕어, 와르니 또 라우주 작가다바니나. 이마, 심을로 또 오게. 이마, 낭기 다 저기 싸도 이마는 풍가대 놀라머니. 썰어 라우토쇼 썰어. 호이마. 바봉 가이서 삐루버노. 에이, 아이 러우도 고이나 바이나 미 기타 티루버니. 방학들 낭기 두부 시가 파암과 두부 사너리 그네. 바봉 ngầm 봐 하이브도니다. 팜도디 앙앙 못하나메. 아도 낭기 러우디 로라브라. 아이디 ngasi dum lorani. 소모모라가 까라라마 떠로가 어둠 로실라게 칼레 바봉. 낭나 호나버나 깔리바 나타오도나 마루나 마 딸리바. 마주 타복 파보니다 바봉. 아도 낭주 khara 하유드나. 호이 바봉. 아이 저저로 케게 바봉. 헤이. 디디디디. 헤이네. 호나버 깐거답니. 호나버 깔랍디네 미오이거답니. 이따오도 덩글 레저라마데 그야데 누가이저거답노세. 마타망 깐데 미 티로게. 아씨, 하고띠네. 아씨, lâu khỏi biết nó với mình không tập bằng tiền, thế mà nó chỉ bóc tum này đi ba. Ai Tompo, nắm vào cái gì bao? Nắm mà lâu bao ông mới khối lồi hậu này, nắm lâu chỉ bóc tum này đi ba. Ai ta ra bên nắm bao? 나 아이네 이 가락터네. 하몽 내 이생 알자니까. 오 하이전게가 사바 이절로 아잉바디 잉니에. 아이마, 그야도 뭐뭐이 가이 강들이노세. 에이 낭 짜이 자라카니 고낭. 스타일로 콩데 낭 내라 뭐. 파몽데 이생 알전게 봐. 호글레 그들어오게. 아스타일레. 아이 타박 추바이 와들이 또 거네 헤이. 야호도 티잉어디 나사도 빨랐니 하이바. 미 나랑 멍멍에 좀 호도 보이네 봐. 이 아이 뭐 야호얌 탱한 맘이 더나. 이 까리 멍멍이 봐. 하 까리 멍멍이 넣어 봐. 너희 한승이 먹나때다. 나하기 먹니다. 이 또 그 하이드로디 좀 없었나니? 뭐뭐 이제 거야 이까이 강들이 노지. 아이 낭나 멍멍이가 이제네 나 따옥 토이거든요. 아 러우 빠리 어흠 머리 고일로이 하래. 고. 아두기 그래 바보는 거 사대 꼴 나오리샤. 이 마수여 주는 거노. 아이 많은 놈이 들아니 수보다. 아이 노무도 수비게네. 세이. 엄부네는 우와 공만 너지는 무이네. 에이 니기디네 마짜나 마빠타이. 아이기디네 이샤사오라니 이빠타케 이빠타케 낭강강 잘로 짝통쇼 살로. 아스탈리 짝 도무 달리 바보. 에이 짝통쇼 아이라 북삭게. 아스탈레가. 아 거의 다운 타고 얌 소보지. 아싸 이거도 미와얌 다 해봐. 마시 손님으로 보내. 짝 통오네 어지고 이룰루드는 통이 강능한 시대. 헤이, 꼰시부 스마이 핑브로. 하, 낭기 비샤는 보너보다 낭 보이네. 너희 나마도는 꼰 스마이 핑브 하란 뭐라이냐? 이마, 아이야 뭐하나 팽자라게. 아이 소이크라말. 낭나 비샤라가 응원도 까리 까는 거도리게. 하, 까리 까는 거도리게 미야. 해 카이로라가 잉따 비사다나. 까임달란자다 비사라다나. 이마, 아이 게임 떠보자라로 예 까이. 낭기 비사 꼰시다네. 아이 꼭생아오래. 그리 투엔 떠보자 살임노. 닝닝대나 마삭세. 이제 이마는 수마이는 숨 떠라디 낭야 뭐하니 이제 이반이 가라이도 너무 짝크라시 이제 Hey, hai dene. Adumaina hai gano. 이마는 앙다나 가나나 앙도이노 마마 마파나 마차부 파닝 바이바세 홍나산 아두기다막다 앙리베네 이제 그럼 마마 마파나 마차부 파닝데바 야우부게 이세세 마나 복보 이름레바디 이세다 이마나 앙이바싱세 강함모 이제 아이 마와 이제레바수 마나 떠리바세 하얌 인디 이제 하얌 야닝디 이제 파르세 또 이마 파자브레 잉우네 에 피가 로션다나 끼에나 돌레이시나 가다이자 뒤바 미네 파자브를 한 번이 수공콤데
ꯑꯣ ꯐꯖꯔꯦ ꯐꯖꯔꯦ 이사ꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ 이비에만 ꯅꯪ ꯆꯠꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯀꯣ 이마 ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯆꯥꯎꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ 이사ꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯅꯤꯡꯉꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이마 ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ 이마ꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ 이마 ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅꯦ 이마ꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯖꯒꯣꯏ ꯄꯨꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤꯌꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯦꯍꯟꯗꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯍꯩ ꯅꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯈꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯅꯪ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯄꯨ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯃꯣꯏꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯥꯔꯛꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯖꯥꯅꯤ ꯍꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯍꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ 이바니 ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯂꯣꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ 이마ꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯖꯥꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯁꯨꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯆꯦꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯃ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯒꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯏ 이바니네 ngasidige kainardamni ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯛꯀꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯀꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ 이바니 ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯛꯏꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯍꯣꯅꯦ 5 ꯄꯣꯛꯁꯤꯔꯣ 6 ꯄꯣꯛꯁꯤꯔꯣ 10 ꯄꯣꯛꯁꯤꯔꯕ 19 ꯐꯧꯇꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ 19 ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯇꯥꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩ 19 ꯐꯧꯇꯤ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯩ 19 ꯐꯧꯇꯤ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ 19 ꯄꯣꯛꯑꯗꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯨꯛ ꯍꯥꯔꯦꯗꯣ ꯇꯥꯎ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯥꯡꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯩꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯍꯧꯒꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯣꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯛ ꯐꯒ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯁꯥꯈꯣꯟ ꯃꯈꯣꯟꯗ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯏ ꯇꯥꯔꯦ
ayuk nungtin numidang matam naidaba makai pothapam leitrene khoise mi pumnamak loina sanariba ngaktani nangna khara khit hen mangkhre khangabra Ima, ay tokjarage. Kadawajano. hek hairuraga makhona se tukthana uthanaradana imai tawjararoyi pharene nang mangairene ha nachimbadana khoi teraga nabuk manungdana tin changba usideda yengingdeda masakse Hayeng dingan tana philaw lani. Adude makhon thokduna sarage. Ngasidi pi sabsing na tukre. Kadawajano. Masano waitro jala. Tubi, nang nasano waitro ba? Natraga nang waro ba? Pare, nang su potharo ko. Ay su sangage. Hima, masih yang usitin ni masih. Nangis ya, usitri baidura, ha? Aina pisah betul, haidro, ha? Ay tumba yadri hari dana. Noi nama tu nak karim tu tak piram dulu, berani, ha? Sana lonca hong lonca, si karim tu tam dulu, bi. Nama tu dah tahu sunya, nang enggak jadi jaroi, kang abra, nang piam saning bra, ha? Nang piam saning, macit, Ima, Ima, masih, Ima. macit tu lagi dah masih. Canggung mah. Ibema loido kyam wale. Loidore Ima. Loito. Loito uko, loiraga mamada haira uko. Ito. Tubi, kay chalu bono. Madhabi hoida chatlu bane. Kainom hangu bane. Oh, nang pi sabang ta tukhi. Nasano waida ba? Kitaboge. Kaisi dawdeda. Aigi bangan dem de yakidraba. Adugi ngasi philo bala kani na hairakpa. Aduda mem sanawaidagi bangan dem se wairu bane. Ay imphal sakadaba lay aduda ay lebirage. Yarani ye. Ai tanja saba me yenga adum chatlurage. Ha? Ay loroke. Ay imphal da ba thap sakane ba. Aduda ay lebirage ba. Phare adudi ai amuk chatlugi. Hoy. Marangin du kaidino. Udu hawini. Makhage mama tom hoidagini. Madu hunu phonabada kaya di wakhre. Mi tumna bangai badane. Kang siktana malaria gi mapa oiram do kajik tangai. Ngasi sumdang saning kreda. Yamba, ngarang dagi hena chok mapam masu leide. Kaidino. Akhoi lekai gi ine sana tum yoidane. Makhoi gi de huyam leidaine. Hui hui du di ege khangai mi. Adu dinga si khoyan sab sotrene ha. Mata lai he. Matong no pamjaba khunsi gi kwaidagi masak phajabi thoibi do. Moshi shoin me ade ko. Pazai ta koi be manangse. Pamzai ta koi be manangse. Chakzai ta koi be manangse. Nang na thong masa ka do sarati. Matong si lor badi ko. Nong madi shoidre. Java. Ay din eh,
ꯎꯇꯤꯅꯤ ꯏꯍꯥꯎ ꯍꯥꯎꯖꯥꯅꯤꯉꯣ ꯏꯆꯜꯁꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯅꯆꯜꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯇꯥ ꯈꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯈꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯝ ꯄꯤꯔꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯃꯤꯡꯅꯦꯅ ꯈꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯎꯔꯣ Moton. ꯂꯩꯀꯥꯏ Chi chelo na bhe. Hawe. ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯃꯨꯛꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯉꯥꯏꯌꯦ ꯃꯩ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯗꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯎꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯅꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯤꯍꯦ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯁꯣꯝꯃꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝ ꯆꯠꯂꯣꯏꯔꯣ ꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯗ ꯎ ꯆꯥꯔ ꯊꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯁꯨ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯆꯥꯝꯔꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯗꯨꯒꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯝꯗꯁꯨ ꯎꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯅꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯎꯃꯪꯕꯨ ꯀꯜꯂꯨ ꯎꯃꯪꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯎ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯪꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯩꯀꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦ ꯍꯩꯀꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯍꯩꯀꯨꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ
Thaba, Thaba, nang uiraba? Uidi. Chatlo, inaudi maramokpane. Lairing atang pathoro cho. Hoise, paageba. Sak tolopagi ngakpo thagigeba. Chak to agane, kon phengba loibagane ina phi sarise. Chatlo ba, kuireba nang lairise. Ngatang pathoro cho. As, hoi paroge beije. Ada, ai fane habdu kam kan sabidoino. Sigi phiyong se loibagane. Imagine, nache lingjel aduga nangi su sabidoini. Chatlo, pathoro cho. Chinung sibi. Chalo, chamo cho. Tompo, isa na singkai ro. Hoi ma. Isa wara mani bo. Wade de ma. Horen itau hala khai di wa ne tau ni. Ma, itau di. Na tau do. Ta mani ga wari imta sagi ge na lei hauri ye. Oh. Lao, sang si lao. Hoi ma. Lao. Sang si lao. Tompo, ngasi di ima di wa ban hai ka na ti. Ai pai bi ge. Ima, tasaudi. Lao re. Nang di thaba ingkang lu shalaba natro. Lo shalai ma. Sak su thonge. Isa na jak thongi ba. Hauram gani bo. Aina thong manati ma. Tasau tompong na thong bane. Isa tompong na sak thongi ba. Hoi ma. Injang jo matta le hauda bani. Kari injang thongi ba. Nga thonge ma. Iru jar gani koi ma. Ngasai nga phab da dum lu tho ba. Ima pizza ge na pukhide nga pharai ni. Hai angau bo. Ima na isa de iru jadi hai gra bo. To, kya kurige lafa. Kudai ka setladana kuire da. Ngasai itau we ma sakhi budo. Adai dum la bane. Thabak subai waramani ye. Asada nambi ge se. Wade. As, aya hinu de. Tumileu. Wade gain. As, aya hinu de habani mi to. Tumileu. Adu bu kai daw yege. Na taw na nungsidana sum taw birini. Adu ne bai ma. Ma, isan ga sanga ga sak thibiro. Ai chak yam la me ba. As, chak la me kai. Chak pijaroi. Kai thabak sudana. Is. Pijaroi kai. Nang thong bro. Sei, ikuna thongi ba. Ai bu thabak suing da ba kai na. Sei, lai ba sing mam sei. Ai loi khai ni. Nang na thongi ba. Oh, adu na ni da. Kudai ka selam mi sida. Abung ki dra basu. Ekhoi mabudi ki bjani mase. Ngeko, kenjang thongi na de. Nga thongi ne nga. Nga kai na. Sereng. Adusu tu. Inkhol ga nga maja. Is. Na khoi ani ne hek ngang na basidi ne. Bema, ima iru jaru khige nang kari kai no lo shalamu ko. Hoi ma. Noi ani wathi ngang na lai re. Ima iru jaru ge sak chana tawrasi ko. Hoi ma. Ha. Sian, asengba thongbar ne khoi nga. Thongi taso. Oh. Ai khoi di ngasai mahau tang thokre. Thaja da tu. Di na khuto. Manam nambre yeng ne. Ei kai de nga nam no. Sei, pai ro bai sei. Humang mang no mani. Chan, sang silo. Hoi taso. Nang chai na tu. Ito. Ai lu ja thoke. Ai iru jaru gi ge. Am ta pijaro. Ai iru jaru gi ge tao. He, masak fazaba ka. Chak jarbo. Napana sakak laibudo. Nungai bro. Ai bu karam kanda nakhoi saksangda chak thongdoino. Anauba visit ka anauba mingthoga loinana. Nangi thokal tongninge ba. As komde ba. Sei komo ba. Komdi. Komo ba. Emma. Lingjen. Hey. Isi tumma mani ne tawrisi.